Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Оксана Александрова. Чӑваш Енӗн патшалӑх символӗсем ҫинчен калакан саккуна 18 ҫул каялла йышӑннӑ. Уява халалласа паян республикӑри кашни хулапа районта тӗрлӗ мероприяти иртет. Саккун тӑрӑх республикӑн гербӗ, ялавӗ тата гимнӗ пӗтӗм халӑх пуянлӑхӗ. Ҫак сӑваплӑ пурлӑха патшалӑх сыхлать. Сӑмах май, революциччен чӑвашсем Хусан кӗпӗрнин гербӗпе усӑ курнӑ. Совет влаҫӗ туса хурсан пур документсене те РСФСР символикине пичетлеме пуҫланӑ. Демонстрацисене хӗрлӗ ялавпа тухнӑ. Чӑваш Енӗн пӗрремӗш гербӗпе ялавне 1926 ҫулта йышӑннӑ. Тепӗр 12 ҫултан ялав ҫинчи наци эрешӗсене илнӗ, Чӑваш АССРӗ тесе ҫырнине ҫеҫ хӑварнӑ. 22 ҫул каялла вара Элли Юрьев художник республикӑн ҫӗнӗ гербӗпе ялавне туса хатӗрленӗ. Ҫавӑн чухнех Чӑваш Енӗн хӑйӗн гимнӗ пулмалли пирки калаҫма пуҫланӑ. Ятарлӑ конкурсра Илле Тукташ сӑввипе Герман Лебедев 1945 ҫулта ҫырнӑ юрӑ ҫӗнтернӗ. Ҫамрӑксем Хӗрлӗ тӳреме пухӑнса ҫак паллӑ куна уявлама палӑртнӑ. Флешмоба ҫӗр-ҫӗр яш-хӗр килме кӑмӑл тунӑ. Чӑваш патшалӑх драма театрӗ умӗнче паян ҫынсем йышлӑ пухӑннӑ. Ҫар оркестрӗ, тӗрлӗ ведомство ҫыннисем ретӗн-ретӗн тӑрса ӑсталӑха туптаҫҫӗ. Вӗсем пурте ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшне хатӗрленеҫҫӗ. Шкул кадечӗсем, министерствӑсемпе ведомство ӗҫченӗсем парада тухрӗҫ. Ку кӑҫалхи пӗрремӗш репетици. Ҫар ҫыннисем ретӗн-ретӗн тӑрса утрӗҫ. Ҫар техники те хӑйӗн мӑнаҫлӑхӗпе тӗлӗнтерет. Вӗсене уяв умӗн юсанӑ, сӑрланӑ. Бронемашинӑсемпе танксен йышӗнче «Катюшана» пурте палласа илчӗҫ. Пурӗ вӗсен йышӗ алӑран та иртет. Кӑҫал пӗрремӗш хут парада параппан ҫакнӑ Шупашкар шкул ачисем, Крестовоздвиженская станци казахӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Джигитсем хӗҫ-пӑшалпа усӑ курас ӑсталӑхпа паллаштарма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех Наци музейӗ ҫумӗнчи вырӑс егерьсем ҫарпа истори клубӗн хастарӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Репетицисем ҫу уйӑхӗн пиллӗкмӗш-улттӑмӗш ҫиччӗмӗшӗсенче иртеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗ чӑваш халӑхӗшӗн чи пӗлтерӗшлӗ кун. Республика йӗркеленӗренпе кӗҫех 95 ҫул ҫитет. Ҫак куна халалласа пысӑк уяв программи хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫалхи уявра мӗнлерех вӑрттӑнлӑхсем пулнине канашлура сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗ чылай пысӑк уявсемпе палӑрса юлӗ. Республика кунне халалланӑ чи пӗлтерӗшлӗ мероприятисем хушшинче регионсем чикӗсӗр хутшӑну курав, экономика форумӗ тата ҫӗршывсем хушшинче иртекен фейерверк фестивалӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен пуҫласа 24-мӗшӗнче 50 ытла мероприяти иртӗ. Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивальне ирттерни республикӑшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Акатуй чӑвашсен наци уявне кӑҫал Раҫҫейри 13 регионтан килӗҫ. Пурӗ вара 4000 ытла ҫын хутшӑнӗ. Ачасемпе аслисен Акатуйӗ кӑҫал та Шупашкарта 500 ҫул паркра иртет. Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче кӳлемӗшре акӑшсемпе киленме май пулӗ. Шурӑ акӑшсен йышӗ хурисемпе те пуянланӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Гаврилов, Сергей Рябчиков. Шупашкарта Калинин районӗнче Гагарин урамӗнчи 53-мӗш ҫуртра ҫӗнӗ васкавлӑ пулӑшу подстанцийӗ уҫӑлчӗ. Больницӑра ӗҫлекенсемшӗн те, Калинин районӗнче пурӑнакансемшӗн те чӑн-чӑн уяв пулчӗ ку. Ҫакӑн пек пункта вӗсем тахҫанах кӗтнӗ. Нумай ҫул хушши подстанци Николаев урамӗнче пурӑнмалли ҫуртӑн пӗрремӗш хутӗнче вырнаҫнӑ пулнӑ. Ҫулсем ансӑр пулни васкавлӑ пулӑшу машинисене тухса кӗме чӑрмав кӳнӗ. Халӗ Калинин районӗнче пурӑнакансем медицина пулӑшӑвне вӑхӑтра, кирлӗ шайра илме пултараҫҫӗ. Ҫул каҫмӑшӗ ҫывӑх вырнаҫнӑ, ҫулсем уҫӑ. Больницӑра тӑрӑшакансем валли мӗнпур услови пур. Уйрӑм диспетчерский, апат пӗҫермелли, канмалли, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсемпе тивӗҫтернӗ вӗсене. Медицина пунктне хута ярас тесе укҫа-тенкӗ самаях тӑкакланӑ. Ӑна уҫма хыснаран 4 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ. Медицина енчен пулӑшу паракан ҫӗнӗ ҫуртра 75 пин ҫын хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗҫ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва уҫнӑ ҫӗрте республикӑн сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова та хутшӑнчӗ. Министр пӳлӗмсемпе паллашнӑ май мӗнле оборудовани кирлипе тата эмелсем илсе килес енӗпе лару-тӑру мӗнлерех пулнине кӑсӑкланчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков. Пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Раҫҫей Общество палати Арктика 2015 проекта хута ячӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫӗршыв пур ялавне Ҫурҫӗр полюсне илсе кайнӑ. Мускавра ҫак проект пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштарчӗҫ. Мероприятире пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитрӗ. Ларӑва экологи юхӑмӗн ертӳҫи Николай Дроздов ертсе пычӗ. Проектӑн пӗрремӗш пайӗ ӑнӑҫлӑ иртнӗ. Раҫҫейӗн 80 регион ялавне Ҫурҫӗрти Баренцбург ялне ҫитернӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вермахт салтакӗсем унта ҫар базине йӗркелесшӗн пулнӑ, анчах та пирӗннисем ӑна ҫӑлма пултарнӑ. Ларура регион представителӗсене дипломсемпе тата асӑну медалӗсемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен ҫинчен ӳкернӗ видеофильма пысӑк хак панӑ. Вӑл куракансем чи килӗштернӗ ӗҫ номинацире мала тухнӑ. Хисеп хутне Чӑваш Ен полномочиллӗ представительне Леонид Волкова панӑ. Проектӑн иккӗмӗш пайӗпе килӗшӳллӗн Ҫурҫӗр полюсра Раҫҫейӗн 100 метрлӑ тата ытти регион ялавӗсене саркаласа хунӑ. Ҫӗртме уйӑхӗнче вӗсене Мускава илсе килӗҫ. Ялавсемпе усӑ курса акци йӗркелеме палӑртнӑ. Организаторсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак проектсене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ялавсемпе усӑ курса ветерансене чыслӗҫ. Общество палатине те вӑрҫӑ ветеранӗсене чӗннӗ. Унта пирӗн ентеш, Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ Алексей Трофимов та пынӑ. Ҫитес вӑхӑтра проектпа килӗшӳллӗн Раҫҫей паттӑрӗсен хурӑн ращине уҫӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев, Мускав. Паян ака уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Шупашкартан нумай хваттерлӗ ҫуртсенче ӑшӑ пама чараҫҫӗ. Ҫакӑн пирки хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков алӑ пуснӑ. Хулари ӑшӑпа тивӗҫтерекен организацисен 5 кунтан кая мар ҫак хушӑва пурнӑҫламалла. Ҫак вӑхӑтра пӳлӗмри сывлӑш температури 8 градус ӑшӑ ҫеҫ пулӗ. Хваттерсенче ӑшӑ шыва чармӗҫ. Ӑшӑ паракан тата ӑна сыхлакан организацисем вара оборудование йӗркене кӗртме, графикпа килӗшӳллӗн тепӗр сезона хатӗрленме пуҫлӗҫ. Шупашкарти Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ ҫинче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ӑна Чӑваш Автодор пӗрлешӳ туса ирттерет. Вырӑнти влаҫ органӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, юсав ӗҫӗсем 171 миллион тенке яхӑн кайса ларӗҫ. Юсава авӑн уйӑхӗччен вӗҫлеме палӑртнӑ. Ҫак вырӑнта ялан тенӗ пекех пӑкӑсем. Автомобильсем пӗр енчен Ҫӗнӗ Шупашкара, тепӗр енӗпе Шупашкара васкаҫҫӗ. Ҫак ҫул лаптӑкӗ ҫынсене тахҫантанпах канӑҫ памасть. Ҫавна май ӑна сарас ӗҫ хӗрсех пырать. Халӗ Водоканал предприяти шыв пӑрӑхӗсене сарма хатӗрленет. Вӗсен тӑршшӗ 700 метра яхӑн пулӗ. Тротуарсем те пулӗҫ. Чи малтан ҫӗр пӑраламалли хатӗрсене вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра асфальта пӗтӗмпех ҫӗнетӗҫ. Кашни линие тӑватшар метр сарма палӑртнӑ. Ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа ҫула сарлакалатма тытӑнӗҫ, бордюрсем лартӗҫ. Хальхи тӑват полосаран ултӑ полосана куҫаратпӑр. Тепӗр разделительный полоса пулать ик метрлӑ. Ливневый канализацисене ҫӗнелтетпӗр. Тата водопроводсем, газ переноссем пур ҫак объектра. Надземный пешеходный переход пулать Кӗрӗк кольцо панче. Юрать тата кӗрӗк лавккасем хушшинче ҫӗр ҫийӗн 60 метрлӑ ҫуран каҫӑ туса лартӗҫ. Унта сусӑрсем валли лифт та вырнаҫтарӗҫ. Чарӑнун икӗ павильонне тума палӑртнӑ. Троллейбус сетьне те урӑхлатӗҫ. Шыв тата электричество кабельне улӑштарса куҫарӗҫ. Курӑк акса хӑварма та шут тытнӑ. Ҫакӑ автомашинӑсене те, ҫуран утакансене те чылай ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Пушар сӳнтерекенсен ӗҫӗ чи йывӑррисен тата хӑрушшисен шутне кӗрет. Вӗсем хӑйсене шеллемесӗр ҫынна инкекрен хӑтараҫҫӗ, пурлӑхне кӗленме памаҫҫӗ. Раҫҫей пушар хуралӗ 366 ҫул тултарать. Пушар. Ҫынна сехӗрлентерекен ҫак хыпар чӑннипех те кирек камӑнне те сехре хӑпартать. Ахальтен мар ӗнтӗ вӑрӑ вӑрлать хӑварать, пушар нимӗн те хӑвармасть тенӗ. Вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсен ӗҫӗ яланах яваплӑ та сӑваплӑ пулнӑ. Раҫҫей пушар хуралӗн историйӗ 1649 ҫулхи апрелӗн 30-мӗшӗнче пуҫланнӑ. Шӑп ҫав кун пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ икӗ документ йышӑннӑ. Унта пушарпа кӗрешессине, ҫав ӗҫе йӗркелесе пырасси тата яваплӑх пирки ҫырса кӑтартнӑ. 1999 ҫулхи ака уйӑхӗн 30-мӗшӗнче вара Раҫҫейӗн пӗрремӗш президенчӗ Борис Ельцинӑн хушӑвӗпе пушар хуралӗн ӗҫченӗсен професси уявне паллӑ тума пуҫланӑ. Инкек тухсан паха та ҫӗнӗ йышши техникӑсӑр, оборудованисӗр тата паттӑр ҫӑлавҫӑсемсӗр пушара вӑхӑтра сӳнтерме ҫук. Ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман, инкек пулнӑ вырӑна вара вут-ҫулӑма сӳнтерекенсен яланах вӑхӑтра ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Административлӑ амнисти ку яхӑнччен Раҫҫейре пӗрре те иртмен. Кам штраф вӑхӑтлӑ тӳлесе ӗлкӗреймен е тата ытти енӗпе саккунсене пӑснӑ, Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнӑ ятпа каҫарма та пултараҫҫӗ. Кӑҫалхи ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен Раҫҫей Патшалӑх Думи йышӑнӑвӗпе Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалласа амнисти пирки пӗлтернӗ. Ирӗке кӑларма юсанмалли учреждени пуҫлӑхӗн прокуратурӑна постановлени тӑратмалла. Документсем йӗркеллӗ пулсан прокурор ҫак постановленине ҫирӗплетет. Ун хыҫҫӑн айӑпланнӑ ҫын тепӗр куннех ирӗке тухма пултарать. Ҫак амнистипе кӑҫал Чӑваш Республикинче 450 ҫын таран ирӗке тухма пултараҫҫӗ. Амнистине лекекен категорисене палӑртнӑ. Унта вӑрҫа хутшӑннисем, 5 ҫула ирӗкрен хӑтарнисем, пӗрремӗш хут тӗрӗс ҫултан пӑрӑннисем, ача ҫуратма хатӗрленекен хӗрарӑмсем кӗреҫҫӗ. Ҫул ҫитмен ачаллӑ е сусӑр пепкеллӗ амӑшӗсене те ирӗке кӑларма пултараҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канури хӗрарӑмсемпе арҫынсене те кирпӗч шутлаттармӗҫ. Пӗрремӗш, иккӗмӗш ушкӑн инваличӗсене тата йывӑр чирлисене юсанмалли учрежденирен кӑларӗҫ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалласа паян тӗп хулара Чӑваш Енри ҫар династийӗсен слечӗ иртрӗ. Мероприятие хаяр вӑрҫӑра пулнӑ ветерансем те хутшӑннӑ. Ҫак залра чӑн-чӑн патриотсем пуҫтарӑннӑ. Ӑру историне вӗсем малти вырӑна хураҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Ҫак пысӑк пуянлӑха упраса хӑварас тесе ачисемпе мӑнукӗсене Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн пынӑ хаяр ҫапӑҫусене хутшӑннӑ аслашшӗпе асламӑшӗсен паттӑрла ӗҫӗсем пирки каласа параҫҫӗ. Слета пурӗ ҫичӗ ҫар династине чӗннӗ. Вӗсенчен патша ҫарӗ вӑхӑтӗнчи офицерсен тӑванӗсем те пур. Кашни династи историйӗ тӗрлӗрен. Пӗрисен аслашшӗпе асламӑшӗсен, кукашшӗсемпе кукамӑшӗсен авиацин полкӗн командирӗ пулнӑ. Теприсем ахаль салтаксем. Ҫапах та вӗсенчен кашнийӗ вилӗмрен хӑрамасӑр вӑрҫӑри хаяр ҫапӑҫусене хутшӑнса Тӑван ҫӗршыва юратнине кӑтартнӑ. Унран пысӑк туяв ҫук, уяв ҫук. Питӗ кирлӗ праздник. Питӗ асӑнмалла ӑна. Пӗтӗм халӑхӑн асӑнмалла, ҫамрӑксен тем более. Тӑван ҫӗршыва юратма, сума-сума вӗрентеҫҫӗ ҫак ҫынсем. Ҫичӗ династи ӑру историне упраса хӑварни питӗ паха. Пӗтӗм халӑхпа пӗрле тӑван чӗлхепе диктант ҫырнӑ самант ӑнӑҫлӑ иртсе кайрӗ. Кӑҫалхипе ӑна виҫҫӗмӗш хут йӗркелерӗҫ. Вӑл чӑвашсем пурӑнакан пур хулапа ялта ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче иртрӗ. Ӑна ӑрусен хушшинче тӑван чӗлхе сумне ҫӗклес тӗллевпе йӗркеленӗ. Хӑйсем тӗрӗс ҫырма пӗлнине тӗрӗслес текенсем диктанта Яковлев ячӗллӗ педагогика университечӗн историпе филологи факультетӗнче, Чӑваш Республикин вӗренӳ институтӗнче тата Никольский ячӗллӗ педагогика колледжӗнче ҫырма пултарчӗҫ. Диктанта аудиторие килсе ҫырма вӑхӑт тупайманнисем пирки те манман. Ӑна Чӑваш наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗнче 105 FM тата 72 41 УКВ хумӗсем ҫинче тата Чӑваш наци телевиденийӗн официаллӑ сайтӗнче 3W пӑнчӑ НТРК 21 пӑнчӑ.ру итлесе ҫырма май пулчӗ. Хальлӗхе диктант ҫырма 4000 ытла ҫын хутшӑнни паллӑ. Чӑваш Ен, Самара, Сарӑту, Тутар Республики, Чӗмпӗр тата Чулхула облаҫӗсем хӑйсем чӑвашла мӗнле пӗлнине тӗрӗслеме пултарнӑ. Диктант пӗтӗмлетӗвӗсене ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн сайтӗнче вырнаҫтарӗҫ. Пиллӗк паллӑ илнӗ хастарсене ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Хисеп хучӗсемпе парнесем парса чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывлашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.